Pamiarsa, sadurung pangrauh COVID-19 nglimbak, para pangrajin perak ring Desa Adat Kutré Gianyar sida molihang pikolihan sané ageng. Nanging ring masan pandemi COVID-19 majanten tedun. Ring tengahing era new normal puniki, pamasaran perak olih pangrajin kalaksanayang online sané dahat ngwantu panglimbak usaha perak. Wesana gering ageng janten mawesana kaon majeng samian usaha ring Bali, pamekas prajin perak ring Bali. Madé Suardita, silih tunggil pangrajin perak ring Desa Adat Kutré maosang, sadurung pangrauh pandemi COVID-19 puniki, pikolihan perak ipun pinih ageng, nanging sangkaning wesanan COVID-19 dahat tedun kantos 50%. Ipun sané sampun selaé warsa dados pangrajin perak puniki, ketahnyane nglaksanayang pamasaran ring pameran, maprakanti sareng instansi sané mapaiketan. Sasampun keni ius COVID-19, kawah antuk media online. Suardita maosang pamasaran online puniki dahat ngwantu sajeroning nglimbakang usaha perak ipun taler punika kakantenang sayan akéh krama sané uning indik kaluihan tur asil kerajinan perak ipun. Ya, sebelum COVID ini jelas kita, omset kita yang dari, ya, lumayan cukup tinggi sebelum COVID, sekarang menjadi turun drastis gitulah. Karena semua kita kena gitu. Sampai seperempat persen turunnya, lumayan turun. Kita sebelumnya kita menggunakan pemasaran melalui pamer-pameran, melalui, ya, ke dinas-dinas, ke apa namanya, ke tempat-tempat pariwisata. Dan sekarang kita setelah COVID ini kita menggunakan media online. Untuk media online-nya sangat membantu sekali bagaimana kita yang tidak dikenal menjadi dikenal gitu. Ya, harapan kita kepada pemerintah, kita sebagai pengrajin kecil, bagaimana pemerintah mensiasati, memberikan kita bantuan, memberikan bimbing-bimbingan, bagaimana kita memasarkan produk kita yang sudah kita tekuni dari dulu. Juliana nguningayang.